Ok, sýnist það hafa gengið upp. En komið sæl öll sömul og verið velkomin á Kynningarfund Akademíunnar, Kennsluakademíunnar. Ég heiti Alexandra og verkefnisstjóri Kennsluakademíunnar og með mér á þessum fundi Sean Michael Scully, aðjunkt við Háskólann á Akureyri og meðlimur í stjórn Akademíunnar. Og kannski eru nú einhverjir fleiri hérna úr akademíunni, kemur í ljós. En ég ætla aðeins að deila bara með ykkur smá upphafsglærum hérna, sem ég setti hérna á aðeins í upphafi. Svona. Og Sean mun líka tala við ykkur eftir og fara betur yfir umsóknarferlið. Ég ætlaði bara rétt aðeins að nefna svona helstu atriði, en það að Kennsluakademían var stofnuð árið 2021 og vettvangur af norrænni fyrirmynd sem ætlaði að stuðla að kennsluþróun og svona bættum kennsluháttum og markmiðið með henni að efla samtal kennslu og kennsluþróun bæði innan og milli opinberra háskólanna sem og umbuna þeim kennurum sem skara fram úr kennslu. Og með Kennsluakademíunni veitt viðurkenning þeim kennurum sem hafa lagt sérstaklega alúð við kennslu og haft nám nemenda leiðarljósi og unnið markvisst að kennsluþróun. Núna þessa stundina Margrét Sigrún Sigurðardóttir formaður, en ný stjórn mun taka við á nýju ári, sem sagt árið janúar 24. En það þannig að þeir kennarar sem komast inn í akademíuna fá mánaðarlega þóknun út starfsævina í sínum, eða sem sagt í viðkomandi háskóla. Og núna samkvæmt núverandi verðlagi þóknunin 50.000 krónur á mánuði og þetta greitt út einu sinni á ári. Okay. Gaman að segja ykkur frá því, en það 3 sinnum búið að taka inn kennara í akademíuna. Fyrst voru 11 talsins teknir inn árið 21, svo 9 árið á eftir og alls 14 á þessu ári. Þannig að núna eru meðlimir akademíunnar orðnir 34 og þetta bara frábær framúrskarandi hópur sem fer stækkandi. En núna 19. janúar til 19. janúars lýkur skráningu í undirbúningsferli og ég mun senda út á alla skólana og heimasíðuna skráningarhlekk til að skrá sig þar inn og hann líka kominn inn í þessar glærur og þið fáið þessar glærur. Og við hvetjum bara alla áhugasama að nýta sér þennan umsóknarferilsáfanga en umsóknina þarf að setja upp á ensku vegna þess að matsteymið sem metur inn eru meðal annars fólk frá erlendum háskólum. En Sean mun fara betur í þetta ferli, en svo síðasti sem sagt umsóknarfrestur til þess að setja inn loka umsóknina sína þann 17. maí. Það ekki skylda að fara í þennan undirbúningsáfanga áður en maður sækir þarna 17. maí, en það mjög nytsamt og það hérna mælt með því. En nú ætlar Sean að segja ykkur betur frá umsóknunum og hvernig þær eiga að vera uppsettar. En já, við vil bara ítreka að á heimasíðu Kennsluakademíunnar má finna líka allar þessar upplýsingar á ensku. So Sean, you will take over and I am going to stop sharing my slides if you want to share your English version, or shall we keep the Icelandic ones on? I don't think it makes too much difference. I'll just go ahead and share the English one really quick. Okay, great. If I could figure out how to do that. That's always the challenge. Yeah, maybe I need to stop sharing first though. Yeah. Can you see it? Yes. Yep. Excellent. Okay, so the application to the Teaching Academy is fairly straightforward. So there are 3 important pieces of information we need from you.
The applicant, we need your teaching portfolio, which is something we will cover extensively during our application writing workshop early next spring. We require a teaching curriculum vitae, which is basically like a normal CV, except with, a little bit more emphasis on your teaching activities. And finally, we require a letter from the dean of your school. This is basically just such that, the dean, is sort of in the loop as to, what's going on, which, isn't always the case. And all three of these pieces of information need to be sent to this email address no later than the 17th of May next spring. Now, by far the most important bit of this is the teaching portfolio itself. And there are four major criteria we're after. We're looking for student-centric teaching, which it turns out does not mean only being nice to the students. So those of you that like to torture your students, you're still eligible for the Academy. The second thing we're looking for is professional knowledge, not only with respect to your content discipline specific knowledge, but also, just, general teaching competence, basically. The third thing is a clear plan for how you plan, developing professionally as an educator. And finally, it's very nice when applicants are actually already active in participations about teaching and learning. So those are sort of the four criteria that we look at. Now, the evaluation of the portfolio is done by a panel of experts from other Scandinavian universities in Denmark, Norway, Sweden, etc. And then one specialist from the Teaching Academy sort of in charge of also sort of shepherding over the application process. Once the applications are evaluated and you either get sort of a qualitative thumbs up or thumbs down, if your application is deemed to be, of sufficient quality, you'll be invited for an interview where you meet with a panel of the external experts and at least one expert from Iceland, who will then sort of evaluate, whether or not you should be admitted to the Academy. So for further information, I would love to direct you to our webpage, which has a lot of this information on it. You can also send an email address to this email address, and there should be a link in the PowerPoint slide to a form for signing up for the teaching workshop. Now, I would like to note about the workshop. Attendance to the workshop is not necessarily a prerequisite for actually submitting an application to the Academy. To my knowledge, I think there's only been like one person who hasn't attended the workshop that's actually gotten in. And that person also does strongly recommend attending the workshop. But it's definitely people have found it to be a very useful tool for actually going through the process of actually crafting a teaching portfolio. So I would definitely encourage people that are interested in applying to think about signing up for the workshop. We'll have dates, hopefully by the end of next week, ready to publish, but those dates will fall in the last week of January, or the second to last week of January, depending on how the calendar works this year, and then again in the middle of February. So we're going to run two identical workshops, and you can basically come to either or neither. In some cases, we've had people attend both, but the sessions are intended to be identical and hopefully offered at slightly different times of the day to sort of maximize the probability that, one of those two date-time combinations will work for you. So that's it. I will now happily attempt to answer any questions that you may or may not have. Sean, I was wondering, just to clarify, to have access to the materials in the workshops, you need to register for the course, right? Yes, absolutely. Yeah. Yes. Okay. Mm-hmm. And I'm pretty sure that the registration deadline was on one of the previous slides. Let me just check. Yes, Yeah. That's January 19th. January 19th. Og endilega, ef þið hafið einhverjar spurningar, við Sean getum svarað vonandi þeim, annars má líka bara senda tölvupóst á Kennsluakademíuna. En þetta ætti að vera svona nokkuð skýrt, en endilega, ef það eru einhverjar spurningar. Já. Sjá. Hulda
Ég sé mig ekki langaði að hver spyrja, var fyrstur. Já, Hulda Þórsdóttir, gjörðu svo vel. skráning ekki hafin sem sagt á þessi workshop, það ekki komin dagsetning og leysa það? Sko, skráningarleikurinn tilbúinn og hann í enda þessara glæra sem ég ætla að senda út til ykkar bara strax á mánudaginn. Þannig að skráningin, já, ætli við segjum ekki það að hún hefjist á mánudaginn og lýkur 19. janúar. Ok, takk. Já. Og Þórdís Katrín. Já, sæl, ég var bara að spá að því að ég tók þátt í málstofun fyrstu akademíunni, hefur umsóknarferli eitthvað breyst? Hefur eitthvað breyst við umsóknina síðan þá eða hún eins sett upp og á að vera sama innihald og eitthvað slíkt? Já, það held ég. Sean, has anything with the application process changed from 2 years ago? Do you know? Is the content still supposed to be the same as in regards to student-centered teaching and all that? Yes, as far as I know, everything is exactly the same. Já. Ok, takk fyrir. You're welcome. Já, takk Þórdís. Thank you, Sean. Ragna? Já, halló, sælveriði, Sæl. Ég var að velta fyrir mér, ég tók líka þátt í vinnustofu þannig að fyrst þegar þetta var í boði, the first time it was offered, á ensku eða íslensku. Alveg sama bara eins og vilt, já. Já, og það sem ég var að velta fyrir mig minnir að hafi verið talað einhver svona 360 gráðu viðtöl sko í umsóknarferlinu, þá ég ekki að tala loka viðtöl, heldur eitthvað svona möguleika á að fá okkar review á umsóknina áður en maður sendir hana endanlega inn. Mér minnir að hafi verið einhver svoleiðis umræða en ég man þetta ekki alveg. Jú, ég held að því hafi verið bætt við. I think, Sean, I think we're referring to something called the peer review. You get a peer review, don't you, before you need to submit the final draft. So this will be done in 2 stages. So the participants in the workshop will do what we're calling a peer review, where basically you provide feedback on your collaborating or your fellow students' portfolios. And then as the second stage of that, a member of the academy will actually go through and offer what we call critical friend feedback on your application draft. Exactly. Okay, good. Thank you. I said that, ég sagði að ég myndi hætta upptöku. Ég ætla að hætta upptöku núna. Það eru